Lahenlo netum gate ka-decoration lahenlo jo. Ladak pen netum pandal kosonson ma keklem lake Sri Sarthe Phangcho lapen chetengdetlo, halaso amen abangke Ingti hem lapen Phangcho hem bia kedam. Dam asar kedam laso a-gate nelitum kosonson si kabonai ma lahenlo. Oh. Lapu ke tovar lo. Yo, jo lahenlo. Non nelitum lapu nangpaklang ponpo. Lahenlo, ladak ke ahem lo. Lo. Lapen non bonai bomlang. Lo, jo, jo. Lapu ke nemehai lo. Lake non asapso tangte cholang masi bonai bomlang. Lo. Lake actor pen actress do adim lo. Hello, guys. Lapen ke jo, jo, jo. Ladak abangke mari mara kecho adim lo. Jo. Lasi non tanglam eh. Kami klem atum. Asapso hori jun. Jo. Lang jun, lang jun, mat apo do. Lang sam jun. Paklang ponpo, nanglang ponpo mon. Jo, jo, jo. Sob ready thailo non apinso pen arloso vangve chot nalon tum kanghong ho. Gada kanghong atum lo. Jo. Lapu ke mege jang lo.